kolonnis ja liigute sivake ette rühmarilvi. Kõik panete soojalt riided. Tunnus sõna tamme leht. Lahing tunnus nakk. 10 minuti pärast olete kõik siin samas kompanii rivis tagasi. Liigutab! Kogunen siia, et teid lüüa all ohvitsid. Veeb laas, õppur Järmas. Mainitan teid. Võtad vastutuse oma allavõtte. Just nii. Võtad all ohvitsid. Tõuse all ohvitsid. Knock, bubble!